I wanted to write you before everything has come to start. I would take it easy, but also hard. Because it's in fact like that how things are. When you're gonna work even more, including nights like this one. Acabo de ver una estrella y escuchar al duende y bailar con un hada. Acabo de frenar porque sí y matar la prisa que llevo metiendo toda la mañana. Para ahora, ganar un tiempo bajo el aire. Ya llegaré. La cuestión es que me esperan. Viajar con la imaginación, sin billete de avión, con el valor por peso y el mundo a granel. Las maravillas aplastan las pesadillas y la conciencia de sinergia consuela haber gastado fuerzas de manera tan abismal. Te hiero, te quiero. La tendencia del universo es hacia la entropía, el desorden y la decadencia. Pero tener la cámara como cábala, la calma en la cama y el camino en el destino nos mantiene vivos. No te dejes engañar por la guitarra, por las lágrimas, por su convención social de flaqueza. Las emociones a disgusto, los monitores sin colores y los motores por impulso son como todo, un yin-yang absoluto. Los escritores son hombres a punto de la extinción o son retales de tiempo multiformato infarto, y acabará el trabajo de la letra cuando no haya nada por lo que quejarse. Y aún así, permanecerá el deseo innato de la huella, del abismo y del cortejo, del infinito entendimiento, aunque lleguemos a otro lenguaje, paisaje de cuerpo y cabeza, donde los números vibran en la misma frecuencia que el resto de elementos, que la gravedad y la incandescencia y los alimentos, que África. Podíamos concretar un momento concreto para papel y tinta y la energía conjunta haría del verso imposible una realidad más fuerte que el huracán. Podríamos hacerlo, pero por ahora Facebook no tiene suficiente con un ejército de gentes que dicen a todo me gusta. A falta de buenos franquicias diablo, a falta de besos bombas y a falta de fuego butano. Las putas siempre las paga la empresa y es imposible que alguien no se dé cuenta de cuánta vida alrededor luchando, buscando, encontrando, igual que tú y que yo. Y sí, sí. Y si la memoria selectiva se autoproclamara efectiva y destruyese hasta el resquicio subconsciente, olvidando todo dolor hacia el presente perfecto continuo que nos ocurre a cada urbe con cada beso dulce boca. Y el color nos arropa el recuerdo, porque te quiero. Y eres demasiado guapo para llevar en la cara ese gesto tan triste. Cuando me enamoro, puedo sentirlo todo. Y todo lo demás se desmorona en unicornios. Y esto lo aprendí de tu forma de sentir y de dar a cambio. Por eso valoro tus labios en mis labios, en los labios de Bob Dylan, poesía. Poesía es lo que me diferencia del miedo. Poesía es lo que me diferencia del miedo. Que lo disfrutes tanto no significa que no sea un enorme trabajo. El de vivir expuesto a cada roce de viento, la experiencia mental, verbal, sarcástica y natural como el instinto cruel del tigre por morder hasta matar para alimentarse. Y quiera o no quiera, consciente del frío de ahí fuera, de cómo dejarlo sentir y betadine a las heridas y depurar, sacar el veneno. Escondes la vergüenza de este placer sibarita que sin varita mágica no se sostiene de pie. En la hora de las brujas asalta si hay suerte y la luna lo permite, el dolor a las teclas y el masaje a las entrañas, incienso en las ramas, las flores sobreviven a la nieve y el frío, y con el estómago lleno cae rendido y satisfecho sonrisa en papel por haber nacido. La expresión, el desahogo, el escondite, silba sin idioma, porque cada coma cantas
sido el modo de no ser una infeliz aunque no supiese lo que hacía. Te nombro por tu denominación de origen y destino y te doy las gracias por cada niño y por cada niño interno al que puedo abrir de par en par la carcajada con tus gestos, sacando la lengua, juntando fuerte los ojos, y te vas mutando de melancolía divertida. Y me duele pensar cuando no te entendían los libros de texto, ni el alcohol, ni los periódicos. Pero quiero que sepas que representas a todas las formas de sentimiento, en todas las áreas y conceptos, y el día a día de los humanos está hecho exclusivamente de eso. Quien no te aprecia no es por falta de necesidad, simplemente los colegios ya no significan eso que decían los griegos del tiempo libre. Desde que apareciste, las ideas son montañas de hormigón y las hormigas viven mejor que nosotros, los sapiens que todo lo saben y saben hasta dominar. Así que te doy las gracias, poesía, por ese nivel de vida donde no hay envidias, ni éxitos, ni fracasos. Si acaso, calor. Doy las gracias por la mafia interna que pacta escondidas con mi propia filosofía y con el resto de los mortales. Doy las gracias por la cantidad infame de profesionales en la teología de la experiencia. Gracias a cada cultura que me permitió crecer entre dudas y despejar incógnitas a primer impacto de aura, a segundo instinto frecuencia, a tercer golpe, la confirmación y cambio de acera. Gracias al tiempo, por cierto. Doy las gracias porque siempre supimos, pero nunca quisimos, por si la idiosincrasia del más mejor. Doy las gracias por la suerte del barrio, la familia, la desidia y la fantasía. Por el sexo con mayúsculas, que me hizo perder el miedo, la inseguridad, la vergüenza. A dar las gracias, gimiendo, exigiendo, suplicando revancha. Doy las gracias por haber dejado por escrito, por vivido, por grabado, por registrado en toda esquina de retina. Pasados por agua, cargamos las pilas y mariposas brillan en las paredes verdes mientras nos ven dar las gracias. I've been working on human the most, including myself. Everyone's got their things, every inside is still mystery, and our brains are connected to brains, and that has to mean heart. For sure. And we have to be joyful for the lack that we have been given, under fear and forbidden, hoping, not waiting, making a good choice starts with a choice. If we relax, we collapse. And we couldn't laugh at this mess, because otherwise we would kill ourselves. And it's gonna take a while to roll this rock. John is the closest to God, as far as I heard. Words are the strongest of swords, and new age is not that new anymore. So we just need to find the song and sing for seeds to grow. Because free time has always been to work in freedom. Y es que contigo, poesía, saltamos al inverso del mundo como cayendo al profundo hueco del espejo de Alicia. Allá donde no existe la muerte, ni el deseo inmortal, ni la necesidad de demostrar nada a nadie. Y nadie se ríe por nada. Y los valientes bailan palacios de palabras para sentir sus pisadas mientras crece la semilla. Poesía. And before the fire, but after the ice, poetry comes to save our lives.